الآخر سي سليم، اليوم لو نشوف رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون نلقى أنه عنده إرادة، حب يروح الجزائر جديدة، اقتصاد جديد. شفنا في كل الاجتماعات يتخذ العديد من القرارات، لكن اليوم الشركاء الاقتصاديين راهم يشكوا، يقول أن القرارات لا تطبق ميدانيا. يعني كيف يمكن معالجة هذا الإشكال؟ هل هناك مثلا أشخاص يعرقلوا تغيير، يعرقلوا الجزائر جديدة؟ C'est presque une question piège qui est posée, c'est-à-dire qu'il y a des gens qui ont envie qu'on réponde oui, il y a des individus qui s'opposent. On le sent. Mais est-ce que ce sont des individus qui ont un projet politique ou qui ont un projet باش يعطلوا الجزائر في السياسة الاقتصادية نتاعها، ولا ce sont des individus qui n'ont pas de compétences et qui sont très nombreux d'ailleurs dans l'administration. Il y a énormément de compétences, mais il y a autant d'incompétences. Et cette incompétence dans l'administration, elle est le fait aussi d'une façon de gouverner l'administration algérienne depuis les 20 ou 30 ou 40 dernières années, qui fait que les compétences n'émergent pas réellement. C'est l'incompétence qui a pris le dessus sur la compétence, et c'est pour ça que ça bloque. Et donc, là, c'est une réaction qui me rôle offensive. دفاعيه، وقت يشوفك معناه انت تحب تحسن في حاجه وهو ما يعرفش يدخل معاك في هذه التحسين، وهو ما عندوش امكانيات، عنده امكانيه واحده، انت كحكومه اعطيته معناه لو بوفوار، الحكم باش ينجم يعطلك هو، سي نورمال باش يعطلك. يعني مشكل كفاءه، يعني حسب رايك؟ مشكل كفاءه، صحيح مشكل كفاءه. هو معناه ما عندوش الامكانيات نتاعو وماهوش فاهم، ماهوش يعمل. دونك سي اون رياكسيون اوفنسيف. لا ميور ديفونس سي لاتاك. معناها انسان كي واحد ما يفهمش حاجه يتعرض لها، في عود يحاول يفهمها ومن بعد يتعامل معها باش يشوف مش من مصلحه يقدر يجبد منها. Non, ce n'est pas comme ça que ça se passe. On casse tout, on empêche le fonctionnement bureaucratique. Mais d'un autre côté, ça va permettre aussi à notre ami Ammar justement d'aborder ces questions-là. On peut, en accélérant le processus de digitalisation, évidemment, de tous les processus au sein de l'administration. C'est un travail de longue haleine, c'est un travail qui va nécessiter beaucoup de formation, beaucoup d'outils informatiques, beaucoup d'infrastructures, des équipements, des logiciels et une forte prise de conscience. Mais surtout, il faut que, évidemment, le haut de la pyramide يتمسك بالمشروع هذا ويعطي الامكانيات للناس اللي باش يخطوا هذايا ويوصلوه معنا للنتيجه. Il les soutient à tous les niveaux parce qu'ils vont avoir beaucoup de résistance au changement.